Saib kawg li na. Ces kwv tij qhov tuaj thaj zog sab sab li na. Tsev nyob saud xwb pom kiag saud. Pom tsev ntawd. Zoo siab lawm. Yuav txog tsev lawm. Peb twb los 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 txog tsev mas thaij xwb. Peb cov mas tsis zoo thiab. Nyob toj siab ces ua liaj ua teb tau mov noj xwb tsis paub yam dab tsi os. Ib npog kwv tij coob kawg nkaus no. Yog. Nim no dab zaj video tuaj mus tso wifi ne leej twg tuaj na? Txog kiag tam sim no. Qaib los saib tas, nkag ntses qaib ntub tas. Txog kiag tsev na, Phooj Haj lub tsev ces khaub khaub hlab zoo nej pom no xwb. Pem no mas yog tij laug na, tus tij laug thiab tus kwv tab tom nqa cov qaib no na. Peb nyob pem toj siab tsis muaj dab tsi, yuav peb rab qaib thiaj tau tua noj xwb na. Kuj tau mas kuj tsis tsuag thaum tus mus mam dab xwb. Sab tiag li. Tuaj tsheej npoj sab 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 heev. Muaj mob los ib ntsis zoo, kuv hais tias yog muaj mob pem roob mas peb ris ib tug tuaj mus kho mob mas nyuaj tshaj. Sab kawg li na. Ces kwv tij qhov tuaj thaj zog sab sab li na. Tsev nyob saud xwb pom kiag saud. Pom tsev ntawd. Zoo siab lawm. Yuav txog tsev lawm. Peb twb los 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 txog tsev mas thaij xwb. Peb cov mas tsis zoo thiab. Nyob toj siab ces ua liaj ua teb tau mov noj xwb tsis paub yam dab tsi os. Ib npog kwv tij coob kawg nkaus no. Yog. Nim no dab zaj video tuaj mus tso wifi ne leej twg tuaj na? Txog kiag tam sim no. Qaib los saib tas, nkag ntses qaib ntub tas. Txog kiag tsev na, Foob Haj lub tsev ces khaub khaub hlab zoo nej pom no xwb. Nyob zoo tsoom sawv daws na, ces zaum no peb twb tuaj txog kuv tsev lawm ces peb nyob puag pem roob thiab kuj tsis muaj dab tsi ces tua ob peb rab qaib rau peb tau noj ib pluag na. Tus kwv no thiab, tus no thiab, npawg Yob na. Thaj thaj zog tuaj txog no yom. Yog thaj thaj zog tuaj yeej tsis paub tias muaj tsev no. Tab tom npaj no ob rab thiab mas ntawm no yog tsev kiag na, kuv lub tsev nyob no, nyob toj siab kiag xwb na. Mas pem no thiab muaj kuv tus tij laug thiab tus kwv pem no tab tom ua ib co ntaub pem no thiab, ob peb rab no thiab na. Pem no tus Pheej Xyooj na. Tus pem no yog Teev Thoj na. Teev Thoj tab tom noj txiv na. Tab tom ua qaib na. Li ntawd. Li ntawd koj tuaj deb deb pem no puas sab thiab os? Sab kawg li yog. Kuv saib koj mas thaum peb tuaj mas koj tshaj peb cov no. Sab kawg, zaum no twb txog ces zoo siab os na. Tsis xav mus ces nyob ob peb hnub es peb tham, es ob peb hnub mam mus na, ncig ob peb hnub mam mus. Yuav rov qab thaij rau nram no. Tiav tsis tau. Tiav puas yog? Mus hau xwb, tsis kib los? Los sis tsis txhiab na? Noj qaib txhiab thiaj qab ho. Tiag, kuv twb tias yog txhiab nyiam txhiab zig no phua tas mas tsis zoo txhiab lus. Noj qaib ci xwb tsis qaib txhiab lus, qaib txhiab mas kaus nyuv xwb tsis phua. Noj qaib hau los noj qaib ci xwb. Mas tsis yog li ntawd ces kuv thaij ok no.